Salat tarawih 20 rakaat. Ya, judul dia tu. Lôn baca nyoe mantong, peue lôn bagi sapo-sapo. Lôn baca i rumoh, dang-dang deungoe. Bék gadoh meu'en, peue nyan? Internet, ya. Atau cit meunyoe galak lam internet, lôn pasoe lam internet. Hana payah mé lagée nyoe, tinggai mé HP mantong kan. Set, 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 buka baca. Nyoe hinoe hana tarawih lapan. Bak masa Rasulullah kon hana. Na peue-peue lôn pakat, ngerti? Tapi ipoh teubagi. Ureuëng seumayang tarawih lapan bid'ah. Bék bagaih awaknyan kheun. Meunyoe bagaih awaknyan kheun, kheun ureuëng seumayang tarawih 20 hana pada Rasulullah kheun awaknyan, geutanyoe tabalek. Ureuëng seumayang tarawih lapan bid'ah, tidak ada masa Rasulullah. Nyang na hanya Jabir peugah. Salla bina nyan Jabir nyang riwayat. Nyang lucu, Jabir nyang riwayat salla bina udeb bak masa Saidina Umar, geuseumayang 20. Bukhari dan Muslim nyang riwayat hadis, gobnyan kon ureuëng cok huköm, lafai hadis hana jeuet buka. Gobnyan muqallid, ureuëng seutôt peundapat gob. Meunyoe Muslim mazhab Malik, Bukhari mazhab Syafi'i. Aléh Malik nyan hom. Maksud sabah, salah saboh dua gobnyan bermazhab. Seumayang 20 cit. Jadi, Jabir nyang riwayat hadis salla bina seumayang 20, Bukhari dan Muslim nyang riwayat terakhir pih seumayang 20. Pane ureuëng nyang leubeh carông daripada ureuëng nyan ka seumayang lapan? Sahabat 20, mujtahid 20, sepanjang masa 20, Makkah Madinah 20. Hireuen ka. Bah geuteumeung, di sini jawabannya. Padub ongkoh fotokopi? Menurut ôn, nyoe dubna ka keuntungan tapeusikula awaknyoe. Barokon hana tajak lok kitab, ha, ék talok. Kon saboh kitab payah lok. Meunyoe untuk lapan tan leubeh dua boh hadis. Hadis saboh, hadis Jabir teulat trok, malam terakhir tarawih hanya lhée malam Nabi geupeubuet. Malam terakhir paih tinggai 11 rakaat ngon witir. Seumayang dua lapan rakaat, meunyoe witir, geuwoe surak-surak kalau jalan keudroe. Kamoe seumayang Nabi bunoe lapan rakaat, ureuëng laén teungoh keudroe ka teungoh ka hék seumayang, gobnyan teulat trok, ka hana teungoh lom ka, kuat peugah haba lom. Duek bak keudè nyoe.